Late number 35, tang 1 pan tang 28. Galte kiang pan hot ding ngetna. Topa aw, kei hong langpangte langpang inla, kei hong dote do in. Lumlian le lumneu la inla, keimah hong huh in. Teipi le teitangzang dok inla, kei hong delhte lam ngat in. Keima tungah nang a hong honpa ka hi, hong ci in. Kei hong sawmte maizumin mindaisak ta in. Keima siat nading a bawlte nungkiksakin siasak in. Topa vantungmi hawlna tawh, huih letkhiat ansite tawh amaute kibangsak in. Topa vantungmi delhna tawh a taina lampi uh mialin nalsak in. Bang hang hiam cihleh amaute in thu om lopi-in a ngen thang uh tawh kei hong siah uh a, thu om lopi-in gumto-in kei hong siah uh hi. A phawk loh kal un amaute tungah siatna tungsak in. Amau ngen thang mah ah amaute mah awksak inla, a kisia mang khin dingin amaute puksak in. Tua ciangin Topa tungah ka lungdam mahmah ding a, ama hotkhiatna ah nuamin ka diang ding hi. Ka lungsim khempeuh tawh, Topa aw, ama adingin a hat luate kiang panin a thahat lo mi a honkhia, a bawlsiate kiang panin mizawngte a honkhia, nang tawh a kibang kua om ahi hiam, ka ci ding hi. Mi a el tecite hong kipan uh a, ka theih loh thute kei hong dong uh hi. Amaute in ka hoihnate siatna tawh hong thuk uh a, ka khuangai mahmah hi. Ahi hangin kei ahih leh amaute a cinat uh ciangin puanhampi silhin antangin kei ka kigimtawmsak hi. Ka lawm ka sanggampa hangin a dah bangin ka dah hi. A nu hanga a kap mi bangin kapin ka vak kawikawi a, kunin ka kidikdik hi. Ahi hangin kei ka tukna ah amaute nuamin kikhawm uh a, kei simmawh dingin kikaikhawm uh hi. Ka theih ngei het loh khebaite nangawnin tawlnga het loin kei hong gensia niloh uh hi. Zahtakna mel nei het loin kei hong zahko niloh uh a, a ha uh hong gawisan uh hi. Topa aw, bangtan vei hong enkhong ding na hi hiam? Amau hong sukgawpna panin keimah hong honkhia inla, humpinelkaite kiang panin kei hong hon in. Tua ciangin mihon kikhopna lian sungah nangma tungah lungdamna ka hong ko ding a, mihonte lak panin nang ka hong phat ding hi. A man lopi-a ka gal ahite kei tungah lungdamsak kei inla, thu om lopi-a kei hong mudahte mithek kipiasak kei in. Bang hang hiam cih leh amaute in kilemna thu gen lo uh a, daitakin a om mite lang panin khemna thu ngaihsun uh hi. Amaute in kei hong kamkat beba uh a, amaute in, "Ha ha, mu khin hang ei," ci uh hi. Topa aw, na mu khin hi. Dai om mawk ken, Topa aw, kei kiang panin gamla om ken. Ka Topa, ka Pasian aw, ka thu hong thei inla, kei a dingin nangmah hong kisosuah tawm in. Ka Topa, ka Pasian aw, na thumaanna tawh a kituakin keima thutanna hong langsak inla, keima gimna ah amaute lungdamsak ken. Amau le amau tungah, "Ha, i tuptup tung ei," cisak kei in. "Amah nawmvalh tum khin hang," amaute cisak kei in. Kei kamsiatna ah a lungdamte maizumsak inla, zahhuai gawpsak in. Kei tunga a hong kiliansakte maizumna le mindaina thuaksak in. Kei a thutang ka hihna lahkhiat ding a deihte lungdamin awngin kipaksak inla, a nasempa hoihna ah a lungkim Topa lian hi, cicisak in. Tua ciangin na thumaanna le nangma phatna sun thapai-in ka gengen ding hi. Late number 36, tang 1 pan tang 12. Mihing gitlohna le Pasian itna. Mawhna in migilopa lungsim tawngah thu gen a, amah in Pasian zahtakna nei het lo hi. Bang hang hiam cih leh ama mawhna kidawkkhia lo a, muhdahna thuak lo ahih manin amah kimawk phat tawm hi. Ama kammalte pen siatna le khemna vive hi a, pil gamtatna le hoih gamtatna bei khinta hi. A lupna tungah lumin siatna gamtat ding a ngaihsun hi. Hoih lohna lamah amah kibulh tawm a, amah in siatna nolh lo hi. Topa aw, na itna kipin vantung ban a, na cihtakna in vanpi dong banto hi. Na thumaanna pen Pasian mualte tawh kibang a, na thukhennate pen tuipi thuk tawh kibang hi. Mihing le ganhing na hon hi, Topa aw. Pasian aw, na itna kip manpha mahmah hi. Mihing tate na khalim ah bul uh hi. Na inn sunga na tampite tawh amaute nuamsa uh a, na hoihna gun panin amaute na dawnsak hi. Bang hang hiam cih leh nuntakna tuinak nangmah tawh om a, na khuavak sungah kote in khuavak ka mu uh hi. Nang hong theite tungah na itna kip hong zom inla, lungsim thutangte tungah na hotkhiatna hong zom in. A kihisak mite kei hong sukhasak kei inla, migilote hong hawlkhiasak kei in. Hua lai-ah siatna bawlte a cimawhin kun uh a, amaute kisun cipsukin tho zo nawn lo uh hi.